Другой мир аьллачарна дуьхьал ловзуш ду-кх тхо. ЧӀогӀа йогуш хир болуш бу аша хьагарехь. Бовзийта. Бевзар бу-кх вайн иза. Защитите стратегический объект. Раунд начался. Бенелли ю со кӀен. ЧӀогӀа герз ду шуна со дерг хӀинца. Хьала вепри ечкина хьалар ву шуна со. 682 урон ю. Бомба установлена. Дальность. Д-17 олуш долу карта ду кхара. КВ. Клановый. Кланаш дуьхь-дуьхьал ловзуш. Ю тхан хӀинца. Вот на данный момент кел хьовш болчаьрга боху, со мавли. Дела, аса чӀогӀа нийсан кхоьссинчу кху сехьа ву. Опа. И неожиданность яра эр ду кхо. Важа ресет бан вариант яцара сан, хӀунда аьлча открытый местность яра цигахь. Ибн Адам ву база лаьтташ. Мы проиграли раунд. Враг уничтожил нашу команду. ХӀума дац, хӀума дац. Защитите стратегические объекты. Аш дуьххьара дӀайолалуш хилира, дуьххьара раундехь цара хьагайти цхьа жимма, делахь вай хӀума ледара ма дац. Ибн Адам меттахволий, и хӀун деш ву вана? Аравели. И обычно хуьлуш ду вай. А вай иштта бахийша кишкаш чу рейс еш бу шуна, Беслан. Виъ бен ма вацара. Вай иштта дика ца вовна. Дуьйцу тӀаккха цхьанне рейс йийр ю шуна. Кишкаш чохь хӀоъ ву хьал дуьхьал ву шуна пира. Медик ву дуьхьал ву. Шолсом телефон. Кишка тӀехь ву, вахьа ву, Всех выйти. Наш отряд разбит. Мы проиграли. Дом дацар, дальность чӀогӀа дика яц. Защитите стратегические объекты. 6 иза ца хилла. Раунд начался. Меркаш ма ю, очо 5,6 бахар, короче. А герз по-разному кхет. А пинге хьажа кхет. Доц дийча, йолу дальность хьа ца буьйцу. Ох, те подсадина со лохта. Ай, дальность чӀогӀа яра, уверен. Цхьа герз ловза дар, чот яц. Ну, просто нуб сан вавилли кхойти, вави. Дориш ресет. Дел, да, шимми иеча. Ва бёх, что те. Ваха, я тешиш валиш. Да, вот, халвала, да, короче. Юру кхойти, за углом вон. Вся наша команда уничтожена. Мы проиграли раунд. Просто те, ваха, я. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. Ниндзя сан зия вилер. КӀентий, вай проиграть хӀунда деш ду хаьий шуна? Шу декъа а лой, дӀасадоьду. ДӀа лома тӀе воьду важа, казино Ӏам тӀе воьду. Цхьаьний лелийта вай, шу до? Кхо раунд дӀа ма елли вай цхьа. Или иштта тактики ву ловш. Ладно, оха. Ладно, ладно, снайпер я. Оп, ты был. Опа. Я вон, я вон. Мамад, прикрой. А, вукху, ну. Пират, рес йира аса. Подходящий момент. Давай, давай, давай. Вай, цо вообще къамел хьайойчу ма. КӀентий, дош лойш, суна ша шен дӀасакъаьстар дац, цхьаьний лело я. Всё. Надо. Дош дели. Бомба установлена. Ой, хьайоккху, ой, варда. Ха-ха-ха. Шу ю. Бомба юьйцу а вагӀе. Гранат ша ларлу. Хьайна тӀера сагӀа даккха пурба делла? Ас пурба делла хьуна. Йора. Ахь со векал вина. Ала, ала. Та оксрай, о. Вай, красавчик, Мамад. Де я, Мамад. Хьайн дог дика хила, Мамад. Как глава очень, мистер Мамад. Молодец. Мага убийца. Ага, да, а он тут. Слихти цхьа медик ши цхьалолиш, вал ца уш. Раунд начался. Не ожиданно. Цхьана агӀор дӀадоьлху вай, цхьана агӀор. Ши хьалавалийта справа. Налево, вай, вай. Что, а, я? А, фет хьайхал. Только гренадёр ма яйта цара вай тӀехь. А, фет генери шо, вай, он те раз могу. Цара дика. Опа, вариант. У два дохча хьайиш бу контейнершти я. Шай бай, да, один хьавина. Вон один туда, вон. ХП ези цхьаьна. ХП ло, со ло. Йоккха са вади. Стой на месте! Спасибо тебе. Благодарю за помощь. Беслан, коллекционер. А что, мула? А вовш бужун. Са он сияо. Са оба. Хьа вовш. Ич место. Один. Давай, давай, штурми. Тия, тия, красавчик. Снайпер он, снайпер ушел. Снайпер ушел. Алейкум салам. Ва, туала, снайпер, бо. А, сама, во. Снайпер, ла. Сава велесун. А снайпер, о, не от оку. Айнуку, о. Подожди, я тебя вылечу. Ола, ты йо Томас, а то без сан, то сан снайпер. Лах тя он, тя, тя он. Ага. Команда противника разбита. Миссия выполнена. Взорвите один из объектов противника. Молодцы, тактика аж соблюдать, выиграть. Раунд начался. Да, спецоперация, да, да. Да. Беслан, гу, он это. Меч засада, а я укар штурме. Пора целый минус. Кишка йолчу агӀор бу шуна, ва. Балкон тӀе дӀаваьккхина шуна цара. Ма ела рейс, лаьтташ ву шуна ларвеш, Николай тӀе ву шуна. Вай хьайоккху шуна, бой, сих ца делча. Граната! Бомба потеряна. Опа, опа, ва бехкаш бу. Ва бехкаш бу вайнаш. Постой на месте. Рейс мает почти. Квадрат, а уй. Елла шу. Ано шу чӀогӀа ловза. Бомба дӀайолла иза, Джокер бомба дӀайолла. И снайпер, и уминый. Держись, боец. Всё будет хорошо. Один тӀе ву шуна. Бомба установлена. Цхьа ма ву бомби тӀе йолу, цхьа ши-кхоъ ма ван ай. Мы уничтожили отряд врага. Победа за нами. О. Взорвите один из объектов противника. Раунд начался. Ах, да. Сабар де, сабар де, Асланбек. Сабар де, Вела. Вела, тӀе хьалвелла шу. Ва, вас. Вай окху дохуш ду, хууш ду шуна царна уже. Вон дальше. Дика минус. Ото, буа, ото, буа, ото. Ага. Кишка йолчу квадрате лах гранат кхоссуш кӀентий. Самет, да, вот, хосала, уа, уже, ила, да, хосала, уа, что, уа. Хода, хода. Сейчас я помогу тебе. Здесь я останусь. Спасибо. Ты как раз... Не двигайся, я помогу тебе. Цхьа а вац, Россия. Я, цхьа вовшах вуй, цхьа жа дуй. Хабор бу уьш. Да. Различить, то есть? Бомба взята. Стой смирно, я помогу. Где врач? Квадрат, квадрат, квадрат. Рес, я, он. Тупик, я, ши уцун, тупик, я. Я, митта, я, балкон. Построй балкон, я, уцун. Бомба, а он. Давай, пира. Бомба, пира. База, база, база. Бомба, йо, да. Шай база, ваша снайпер. Броня, алю. Снайпер укцер, ты ари уж заметьте, на еш. Ола, резу ватсон. Лечить, да? Сейчас я помогу тебе. Са ход яцун. Саламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам. Эксперт Шарпуди с вами слушает. Меткши, меткши. Юх, шу. Мичау, мичау. Ал. Балкон. Мы выиграли раунд. Вражеский отряд разбит. Молодцы. Установите бомбу. Шаьш туьйлуш бу ма. Один. Раунд начался. Бомба взята. Лер бу. Один. Почти, почти буду. КӀентий, вайн дӀасадаьржаш ду, вайн цара хьаоьцур ю. Нас ма даьржина. Цхьана а ву. Дауд, вай Аргонец ловш дуй? Ду, Амруди ву-кх договор деш. Цо жоп дала цхьа фукс. Цо меттари? Хила меза. Амруди, Аргонец. Лев вацар, Лев. Квадрата. Сан друзьях бу уьш. Сан договор деш ду-кх. Уьш Квадрат. Любое время ловза реза бу просто. Амруди. Так, так, так. Дауд, дӀа ма гӀо, тӀе а гӀо, Дауд. Ау. Расслабься, ты будешь в порядке. Ничего, Алис. Шай бази вон, шай бази. Где? Ислам бом, да, да. Бом, да, да. ХӀара видео, ой, запись маца зо, короче, иштта кал доккхуш хир ву со, сан дага мел догӀу дуй, кӀентий. Клане бахкаш беш бац, цаьрга дӀабоху шуна, ас меттиг бац шуна хӀокху. Мы выиграли раунд. Вражеский отряд разбит. Халифат олуш йолу клан шиъ бан яц, гӀар яьлла йовзуш эр ду-кх вай. Раунд начался. Познакомиться дийр долуш дара тхо. ХӀара, иза. Коллекционер, юкъахь точкаш болуш халифат ю-кх. Иза ю, короче. Цундела хӀокху шина клане мелла вайнаш хьабахка хер, хӀинца тӀаьхьарий хенахь чӀогӀа йоккха рагӀ ю, очередь ю. Меттигаш ба бац, практически. Цундела кӀентий дӀахьа. Бом да, йо, хьавола. Цига дӀа ма гӀойша, хазиша, шайвек хьаволийша, трактор йолчу хьаволийша. Бомба потеряна. Игрок с бомбой убит. Ма дехкийта шаьш, ваха кӀентий. Ваха доьхкуш. Бомба взята. Ислам. Бомба установлена. Сия дол, сия дол, хапай, тӀе туш, мама, сия вала. Вай бажал та, ларой там. Дай мне пару секунд. Я уж думала, здесь я останусь. Блин, а я вышел, вот я ушел. Сия, там, когда. Вай бал. Это меня. Серж, хьавола, да, могу. Сабар де, хач. Я, вина, я. О. Ма, ма, ма. Цунна тӀе а ваддера сай дага. ТӀе а вон, тӀе а вон. Вац цунна хьайоккхуш цига, ай, всё, вала. Цхьана ла, яккха я. Давай. Мы взорвали бомбу. Раунд за нами. Цхьа а ма вала цунна, ара. Хьаяккхий оха бой, кӀентий, хьовсам шуна Дела реза хила. Комментареш язъе. Короче, аша аьлла йолу кланашна дуьхьал тхайн ницкъ мел кхочуш ловзахь. Хьовсам Дела реза хила. Ассаламу алайкум. Шоьца къамел деш вара Дауд.